Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los coj nej peb yuav mus, kuv yuav mus ua cov xoj es ntsw kab yaub nyoos na, kab yaub nyoos los yog kab yaub pha ntawd na. No kuv yuav qhia peb ua, kuv paub tias nyias yeej txawj ua nyias ib yam yom, ces npaj no peb yuav los mus sim ua seb nej puas nyiam kuv, kuv qhov es kuv ua es kuv ho noj no na, es kuv coj nej nrog kuv mus ua. Lub no yog lub ib khob na, ces yeem ob khob dej os, ob khob dej txias xwb mas, ces muab mus rau rau hauv lauj kaub. Ces rhaub kom nws npau na. No yog pem thaj na, pem thaj yog 2 tablespoon, ces no yog MSG, ces yog 1 teaspoon no. Ces thaum rau cov dej rau hauv qhov cub nws npau li no ces koj cia li nchuav cov pem thaj rau xwb. Rau cov pem thaj rau tag ces rau cov peeb nua rau. Peb tsis kib na, cov no ces peb tsis kib os, peb cia li rau no rau kom yaj kom cov dej ntawd nws qab xwb na. Ces 2 tablespoon pem thaj, 1 teaspoon peeb nua. Ces nws mas npau, ces koj muab nws do kom nws yaj xwb. Koj muab nws do do kom nws yaj no ces li ob nyuag nas this tej ntawd ces muab tua, kom pom cov nyuag kua ib nyuag daj li li xwb na. Ces muab hluav taws tua rau. Tua hluav taws ces cia nws nyob nws li ntawd. Ces cov khoom kuv siv ces npaj no Golden Mountain na. Golden Mountain no yog 6 tablespoon na. Ces poos no na, poos no yog Hoisin soy yom. Ces qhov no ces koj rau, muab rab tablespoon na, koj rau 6 tablespoon ib yam li no koj rau cov ntawd thiab, rau ib yam nkaus li na. Ces thaum cov no mas rau thaum nws tab tom yuav noj ntawd na ces yus mam rau na. Ho cov Golden Mountain no no ces kuv measure tau na, kuv measure tau 6 tablespoon no ces thaum cov kua es no na, nws yeej tseem kub kub nyuag nco pa li no ces koj cia li nchuav rau xwb os. Ces nchuav rau ces muab nws do cia nws nyob nws ib me ntsis kom nws txias. Tsis rau nab pas, tsis rau nab pas, tsis rau dab tsi li na. Ces cov no ces nws nyob li no ces npaj no kuv mus tuav peanut, kuv mus tuav peanut thiab kuv mus tuav qij na, kuv mus tsoo qij os. Ces tshuav peanut tshuav qij. Nej pom tseem kub kub nco nco li no ces cia kom nws txias os. Ces siv rau ntsiav qij os. Rau ntsiav qij ces yuav muab npuaj, npuaj tas mam txhoov kom mos mos rau. Cov qij ces tsuav kom mos mos, txhob tuav na, nej muab tuav ces zoo li nws cia li yaj, nws tsis muaj qhov es noj es kom nrov ntawm qhov ncauj nkij nkawj na yom. Ces nej muab txhoov kom nws mos mos li no xwb. Muab nws tsuav li no ces pom yog mos mos lawm ces yuav li no xwb os, ces yog coj mus tso rau tom lauj kaub kua pem thaj. Rau rau cov kua pem thaj no thaum nws sov so li no ces koj muab do cia na. Do cia li no xwb. Ces cov no yog qij na. Ua kom pom zoo. Rau qij rau lauj, ces cia nws nyob nws li no. Ces yuav rau ib sab maj nau, ib sab li no twb tseev txaus os. Ces muab nyem cov kua kom tag nrho xwb mas. Koj tsis tas muab yeem hais tias pes tsawg li. Ib sab maj nau no thiab ces muab rau kua rau thiab ces muab coj los mus rau rau hauv cov kua pem thaj. Kuv nyem tau cov kua maj nau tag na, tau npaum no, tau npaum no ces maj no kuv muab coj mus nchuav rau cov kua. Ntsia zoo no twb ntxim qab lawm na, lawv na, los peb sawv daws ua na. Thaum kuv pib ces nej pib nrog kuv tib si yam ces peb sawv daws ua thiaj li qab. Nej sim ua no ces nej tsis mus noj lwm yam li os, nej ua tau cov kua no ces nej tsis nyiam lwm yam li na. Ces no tseem tshuav ob peb yam yog ntxiv thiab os, ces maj nau tag lawm lauj, ces maj no yuav mus tuav phiv nam. Ces muab npaum li no phiv nam na. Cov phiv nam no kuv nyuam qhuav kib kiag no xwb os. Nej kib ne, kib kom nkig nkig ntawd na. Es muab npaum li no coj los mus tuav rau na. Es kuv tuav ces kuv mam li rau rau. Ces kuv siv me ntsis me me zaub txhwb li no xwb na, tsis rau ntau ntau, rau me me xwb na. Npaum no yog li ob tug tej ntawd xwb. Ces rau ces yog ib tug li no xwb na, ces kuv muab nws suav kom mos mos coj los rau thiab. Ces qhov no yog rau diav cov hoisin soy sauce ntawd na yom, rau diav na. Rau diav ces maj no kuv coj los mus nchuav rau rau hauv kuv cov kua no. Muab nchuav kom tag nrho rau rau hauv no. Ces muab rab diav do. Tam no nej pom txawv pom tas puas yog? Rau kom nws sib tov no, tam no twb txias tsawv os. Ces thaum rau cov ntawd tag no ces nej los rau cov no na. Cov nej noj noj kab yaub na, nej muab cov no rau rau na. Cov no ces rau lub cup, ib cup na, ib cup rau rau. Saib na, kuv nruas tau ib cup lawm ces coj los mus nchuav rau hauv tais kua no na. Rau ntawm tag ces muab do. Rau ces nej ntsia nws ua kua li no na. Ces nchuav cov peanut rau. Rau cov peanut rau ces maj no yog rau cov dos thiab kua txob na. Zaub txhwb do ua tau tiav tiav rau rau no ces muab xyaw rau. Ces maj no tshuav kua txob xwb na, ces kuv yuav los xyuam ib co kua txob rau rau thiab. Ces li no na, twb yuav tiav thiab os. Twb yuav tiav thiab ces cov no yog cov kua txob nyoos na. Nej muab hlais mos mos li no ces muab nchuav rau rau xwb. Ces kua txob qhuav, kib nkig nkig ces kua txob qhuav na. Kua txob qhuav ces rau ob diav na. seb. Peb ntsia puas ntxim qab thiab os. Ok, kuv tus phooj ywg, koj hais rau kuv na hais tias kom qhia ua na, es zoo li koj pheej muaj ntsis maj maj ces hnub no ces kuv xav tias koj maj maj ces zoo li kuv qhov YouTube mas zoo li kuv ua xoj li xoj nkaus xwb na yom, tab sis qhov no tag ces qhov tuav qaub tag ces tej zaum nej tsis pom kuv ua xoj lawm na, ces nej pom kuv ua zaub ua mov noj nkaus lawm xwb na. Ces tej xoj tej los kuv yog ua los kuv ua raug lawm na, tiam sis qhov no yog ib qho ntawm qhov ntawd ces tshuav ib qho ntxiv ces yog cov xoj xwb ces thaum kuv tas kuv cov xoj lawm no ces kuv yuav los ua zaub ua mov, kuv xim mws ua mov ua zaub yuav tawm tuaj na. Ces saib saib puas ntxim qab os, los nrog kuv noj. Ces kuv ua qhov cov xoj no tag na ces ib pliag saum no ces kuv yuav mus ua kuv cov kab yaub na. Ces kuv qhov recipe ua xoj ces li no xwb. Ua tau li no ces nej ua ib tag loj loj li no ces nej muab cia ces nej muab lub tais yas los yog lub tsis ntim na yom, ntim cia xwb ces tus twg yuav noj ces daus kiag ib qho los mus rau rau koj noj pes tsawg tus kab yaub ces koj daus kom rau rau xwb na. Ces tiav li no ces kuv yuav saj na. Kuv yuav saj saib puas qab, nej leej twg yog tus yuav nrog kuv saj os, tsa tes os, tsa tus ntiv tes os, tsa tus ntiv tes kuv muab rau nej nrog kuv saj os. Saj seb yuav ntxiv dab tsi rau na. Yog cov nyiam noj qab zib ces nws yuav tau tob me ntsis pem thaj, tab sis li ntawd no mas rau kuv mas tab tom qab xwb os, tab sis mas tseg ntev no lawm ces mam rov qab los ua ces tau saj ib qho me me rau. Qab kawg, qab kawg tiam sis kuv yog neeg, kuv nyiam noj qab qab ntsev thiab na yom. Ces tej zaum kuv yuav txhab ob diav Golden Mountain ntxiv na. Qab tag zog li lawm. Nej leej twg ua kuv daim recipe no, nej ua nej ho hais tias o kuv nyiam qhov twg ntxiv no los nej mam txhab ntxiv rau na. Ib co mas nyiam qab zib, ib co mas nyiam qab ntsev, ib co mas nyiam qaub qaub na. Ces yog nej leej twg ho nyiam tias yuav rau maj naus los rau me ntsis maj naus ntxiv, leej twg ho tias nyiam no ces nej txhob rau nab pas, nej rau nab pas rau ces nws tua tus ntxhiab ntawd lawm na. Ces nej tsuas kawg rau Golden Mountain los yog rau ntsev rau xwb, tsis txhob nchos nab pas rau. Yog nej nchos nab pas rau ces nws tsis yog cov kua ntsw kab yaub thiab. Cov no yog ib co xoj es Nplog hu, thaum lawv ua nqaij noj es lawv ua phas pas na yom, es lawv ci cov ntses es lawv ua kub pub rau ub rau no na, ces nej ua ib tag li no ces nej muab txawb hauv plawv hauv xwb na. Ces nej ua tais li no luaj li no xwb ces sawv daws los qhwv zaub qhwv ub qhwv no ces muab ib diav ib diav li no rau rau na. Ces kuv tais xoj no yog ib tais xoj qab heev li os. Es thov caw nej los nrog kuv ua lauj, peb sawv daws ua seb leej twg tais ho qab dua. Ces kuv tais xoj coj los mus ntsw kab yaub nyoos ces tsuas tag li no lawm xwb, ua tsaug cov viv ncaus zoo thiab kuv cov phooj ywg nyob rau saum YouTube, ua tsaug rau nej na. Nej saib tag no ces thov tsa nej tus ntiv tes, thiab nej ua tau lawm qab li cas no los thov nej comment kuv thiab hais tias tej khoom kuv ua yam twg yam nej nyiam los nej comment rau kuv thiab es kuv thiaj li mob siab rau rau saum no na. Es ua tsaug os, es peb mam sib ntsib dua na. Ces ib me pliag saum no kuv mam li ua kab yaub los mus ntsw thiab, ces ua tsaug rau nej sawv daws, mam li sib ntsib rau kuv daim recipe yuav ua kab yaub nyoos na.